Itum abang arpum lapen kachelana. Arnam ilitum aphan kemesen abang arpum ipilo. Ebang athan heihei do-o. Bangso athan ebang along kaprek kaprek asai klem un. Latum keklem pamelote itum keklem nangji asai heihui klem peme unpo. Ebang arpum heihui. Ephu, chu, tehang, mek, no, ing-om, ingho, eso, ingbip, chethok, ephang. Jingkep, ningthang, chete, eri, epok, artho, richimun. Kengtham, kengphu, keng, kengpak, kengmunpo. Kachini-i abang athan. Emek, eno, enokan, ede, lapen ereng an ke kachini-i abang athanlo. Lason phok kachini-i abang athan itum aphan kelang, karju, kangnim, kachomat, lapen kachini-i angthek long-ilo. Non ilitum chetarlip dam sinang, lason pho ebang athan ason son ko-ansi chelana nangjima. Emek. Mek ke itum do-an aphan ta kenangsot. Kelang mesen apirthe kelangji aphan erap. Emek pen ajok itum kechoklim alir hormu hortar lapen kaprek kaprek ason theklong pame. Emek ke kenangsot, itum lana pame nangji. Mek kachipi. Itum ining hangte mek ke reng un thidet aphi seta, mek kabirti asai hem along chipilote, bangso asai keme ajok amek kave amonit atum ta theklongji abor longpo. Mek kachelana. Lang keme pen kaike ta chicham virtha. Arni atur lapen ketur bong ame angden langri. Tur rim ame adim lothui hirri. Nangmek tomon kejap keso heihei lapen ingki ingket pen chepajoktu. Kopine ason emek along janglote chehenotri, prapjin pen mek kelang abang along chepaklang dam nangji. Nangli mek kachepangchoji aphan han parvo mensopi lapen voti, lang-ok lapen homsera ason kaprek kaprek chover nangji. Nangli mek keso lapen mek kachechar sunglote se kelang abang adung dam nangji. Eno enokan kelang karju kangnim. Lason phli abang ke mo ingdeng hini a-video alongsi klangponpo. Lasi pini ke la emek an penle ilitum ingtonpon koklonang. Kardom.